Watch the entire video my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Max ndefwaya voice note ubatumineko batabo kawana abatabo kawana tabakwata omuchinshi batabo kawana before Chiteme talabapo na MP bali musenda busy kuma radio balisanga panganda pa Chiteme every day indalama batabo kawana balefumapo nacho pali Chiteme abantu balefula nokufula ti chini chili musenda fye ku radio omuntu chili wakati nakamupalina nchito chilebomba kumutwala kwa FM kula iba airtime kwe bale chipera Chiteme cho ama 5 pin dollar ama shani Chiteme ndalama akwete shali shingi eh mili dollar sono mba Chiteme nga kutaka kwateshe mpya muli dollar eh what more ba president ero yo nshitani bapo na MP tarabapo na nani what more president MP obunono bakwete taboka wanawe kwata insoni insoni ebuntu bakamba wachiwele nokuba because nanga peneta ingira mwiyo ka joint nani nani yako wewe nitawoka wana alesango every day foot kuli Chiteme eh wamutati bali mu PF batawo every day bali defend the PF lero bengesa chinja nango ati politics is a dead game nifu awo nomba barashara date ni bene politics yapo na kilini nomba bachibereshe batawo mubebe ayi batume voice note baraichindika bantu tukabaletera ama documentary yonse nefya upo barechita bali ba PF so beramona kati abantu nga babazibe namona kati ni ba champion bali balishwa nokulanda tapano nokulanda ko balishwa batabo e bakandile ba last yabo definition of mushani na bwaji bachibereshe batabo abo wewe very stupid. Ero abantu baso na eche chingafu mambo bakamana kuntanshu kumutuka pantu we muntu wali kushitira ba kidini ile abomfye ino shitaboka wana bakene bali bamushitira amanishi nango nango nibugandire nishita chafwale kubambya abantu balelanda bali ba Edgar Lungu yani no bafuyisha pantu te ba Edgar Lungu ngali fuwe no nshitoyo ngali fwa eh ngali fwa uyo mkambo. Who doesn't know that? Ah, chachi ne boss wange uyo muntu afwira aba grateful uyo muntu alefu okufa eh atumira abatumire message bayisiyo bayisiyo bamwebesa ku UTH ku UTH bamulembere fivya kuya kuyinja baya muchinjana nani kana na kidini yo nikachana kidini baya ni kumuchinja katushina finish so sometimes kuba kufe grateful nango abantu baba kurufyanya but bali kwafuyirishako baba kufe grateful at once pantu ifyo fya ifyo so bena tu adabu ati bakasha bena bakalimiti bafwa bakasha kesi pa bana babo abana babo abantu bakala bafuisha kago munati baba katamana abawishi mwamona fila tulanda pali kapungwe endume yesu ati kapungwe ola ikala bwino na abantu eh? Lelo chachitika okulanda ati mwe bantu sentwafulisheko kapungwe bachimuchita ataki ni ndume yesu ichalo chonse okukana ati awe fwe teti awe fwe teti ebeni babene abamwe bokutukana bamwafulishe ebeni babene kapungwe pali ichi chachitika ndume yandi sambililapo echintu ala okwikala bwino n'abantu chisuma sana kwikala bwino n'abantu chisuma sana sambililapo chimo ala nga wacha umfuira mu voice note uko bakene abantu bonse fe nabakana at state tueshe nokwesha so kapungwe sambira po echintu chimo okunashaka okutukana bankashi Yesu kwikala fe bwino n'abantu abapolisi chimwa supporta ukwabula okutukishanya bakandidate bo bale supporta n'abana bo bale supporta bakandidate babo ukwabula okutukishanya. Bwino bwino fye chapwa. I'm sure wasambilapo chimo pali ifi fyachitika. My sister kandandeko na ine kwena apa mwalanda pali ba ground wenu abo. Ine mbona kwati nineboneka ne ushimfwa bwino ensoselo shabo. Mwalishiba umuchinshi wali wama. Umukalamba ali bafye mukalamba. Ngolelanda n'abakalamba bomfya amashiwa ayalaba temu na pamutima. Nombo uyu ndume Yesu uyu ground uyu alikwata ekyasakanwa alanda fye chilandelande. Wamonaka alanda fye chilandelande fye muchinshi tapaba. I wonder why imwe ba PF mwamutemeno no kumutemeno uyu wine omuntu wenu uyu. Naponga finshi uyu mulumendo uyu nga finshi teti wishibe. You know omuntu afwaika abomba afwaya asanga amu UPND. Ina nebo UPND. But umuntu ngalete fya bushiru kumwe bati urerufyanya. Umuntu especially umwaume tafwaika okuba ekipuba. Umwaume afwaika okuba sober, okuba normal. Ama issues nga yaisa ayapokerera atontonkanya nepo talasa munekinwa. Atontonga ati bushe finala alanda nangu finala achita fyala mfika shani ku bantu but ground yo wine asamuna fye uyu muntu anyway thanks because na imo mwebene mwali monati takwata muchinshi takwata muchinshi. Iwe mwali tumefi bantu achikomeni ground narami chitobu birorere mwambala fye nomba arami chitobu wait phone nangu musende taikwete nchito nalafu ya phone but fafine mwambala mwala munofu mwalambo kufanu wanu wait mwali tumefi bantu achimomume omoni mwishi bakaitwale sangwa nanko ma campaign nakuli ba MP twale sangwa nanko nimwishiba kama ngashishibe pomo nimwishiba wait mwalitumpa sana baimwe mjama ijakazimu very stupid mtungamye bechinka kumuma fyabupuba fifika fika nelilya shimwe ntungulushi talilesala omuntu talilesala emuntu lilifyo okutila onse okwambila fya ama MPs ama councillors bonse abalemona fyo okutila kwena twafwilisha bamunyinefwe aba bafwile babikapo nendalama tatulelanda ati abantu iyo pantu niwe MP niwe kansela niwe shani ubikepo endalama eshakutishani nangu feni 100 kwacha ninshi nubomba 50 kwacha ninshi nubomba 20 kwacha ninshi nubomba emkwai eri ashiriri apa lakutila tule yafwilishanya nokwafwilishanya limo limo twila abafe kwatina kalimo tuli balwani bonse fwe bali apa tuli more than 500 fwe bali apa ba PF beka beka tapali ati yo ni nani fwe ba PF beka beka bali apa tapali ati yo ya support nani ni fwe ba PF beka beka emkwai na totera Ichungulo Kasuba ba the best candidate mwalinda shani wonse mwe ntungulushi shonse shili ya papa fora brother Mukupa ili ashiri lya pa lyabaso twalikwata ma brothers besu batatu abo ama brothers besu batatu bali basolwe solwe after fetwalusa ama elections 2021 bali balumendo bamwe abakutila baleka fya ma followers emkwai so ichakubalirapo fya bengi mwali mwishiba cha ma America bali abalebomba batatu grassroots media noyu ini omwaicho oyu mwaicho omuwaluba oyu batila ground then na chama America aba bantu mwale umfwa bali mishelulu bambi kwalebo okutila nokulanda mu mafola kutila tibakwikata in short chama America bali mwiketa bamupoka phone ba police. Alani ulyo walelanda sana ica kucipata ulyo mulumendo, bapolisi balimwikete, bamupoka foni. Papa Kunasi balimwibila foni. So yapa twamwene ukutila kwena aba bamunyinefwe aba baikala sana ukwabula amafoni. Kanshi nga fwe ndupwa shabo fwe ba PF kuti twayamba ukusonkako tundalama aba bantu tuchite shani, tubape tubashitile amafoni. Emukwaye elya shili lyapa lyakushitila bamunyinefwe amafoni, efyo elya shili mukwaye. Kanshi nane ulechita collectisho ndalama ninebo basista ba Betha ba secretary bandi ebalelembanga batuma abantu nabachitila nabatumina na bena mu inbox balemba. Emukwaye elya shifyo lili natotela. Ine nakana silima cha help mbutuma izi mbutuma olo lero naipeza yajuwika kwendo pa road chawama chenaenda kusakira vahaina ati vahaina fudu ine sinzafakapo mumvereretu silizaesa munthu yatukana vanzake kuyenda kumusonkhera ndalama kuti azibwera azitukana futi. Awe ine nezekwanisa kutenga ndalama zanga kutumira kachani kakapungwe kuweka lili kwamene ukabwera kuno kaenda ku hospital uko kabwerera futi kapasa futi kabwerera leta kafika kuja kapola kamba kutukana vantu then kabwezepo futi ine awe ine nakana isinza sonkhako sonkhani mwe mufuna. Ayi balizi bantu balikita banyokola kumenya panyo peka peka eyo kweko bachitireko yeah abantu kwati grounds now ati now kwata walikwata ma enemies ayengi ufwaika ulechita behave now kwatako na kajira olo ka something pala bale kunyokola wapera fye ka 5 zaza baikala na zi abantu not wenda na makasa uli busy ama ijakazi ama chakuti bwembwa mweshani ba eh balatutura balanyokola okukusha amatumbo pansi. Iwe mwalituma ifi bantu achikomeni ground nalami chitobu biloleleni mwambala fye nomba alami chitobu wait phone nangu musende taikwete ntchito nalafwaya phone but fine mwambala mwala munofu mwalambo kufa wanu wanu wait mwalituma ifi bantu ati mumume umo nimwishi bakaitwale sangwa nanko ma campaign nakuli ba MP twale sangwa nanko nimwishiba kama mwashishibe pomo nimwishiba wait mwalitumfa sana baimwe mjama ijakazimu very stupid mtungamie bechinka nchikumuma fyabupuba fifika fika. Ayi balizi bantu balikita banyokola kumenya panyo peka peka eyo kweko bachitireko yeah abantu kwati grounds now ati now kwata walikwata ma enemies ayengi ufwaika ulechita behave now kwatako na kajira olo ka something pala bale kunyokola wapera fye ka 5 zaza baikala na zi abantu not wenda na makasa uli busy ama ijakazi ama chakuti bwembwa mweshani ba eh balatutura balanyokola okukusha amatumbo pansi. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.